Bisingtwi bobo hai lukurokno tamo bobo hai ma tongkha tini khao tini. Lukurokni bagwi tini atingwi mano, norok support khaima bagwi no ang tini kaham khe rwchabwi mano. Belai khe hambai norok oro phai ano support khaima bagwi, belai khe ang kha tongthokjak lukurokni bagwi. Bwskang salo bobo hai uansuk nwng? Bwskang salo ang training rok nana hin tongo, classical music class rok nana hin tongo, national TV show ni bagwi, like Indian Idol, Saregama perform. Je tini ni o je first wngmani, tini ni kwplai wngmani, kwplai ni ulni yagulo bobo hai wngkha ba obono tini bwskangni salrogo le bobo hai tei uansuk tong, tai lukurokno tam kwchanai kok? Kwplai wngmani abo to kaisa tabuk imang hai simi tong sio. Karon aswk competitor kwbangma o nwng kwplai wngkha, hinkhe abo onek boro boro kok. Hinkhe bwskangni mo tang atini mansugo je ang kaham khe rwchabwi nai, tei kisa kaham thangwi de mano abo chai tongnai. Je nono onekta nono support kwbangma lukurok, bongno le tam sanai nwng, tam kwcharnai? Borokno atini hambai, belai kheno hambai norok ano support khaima bagwi. Tongthogwi tongma tongkha, kaham wngkha. Tobe ani bwsa jitimani bai wngya kho, agamite jara tak next generation o jara rwchapmani phainai rok, borok jate amtwi hai khe je TTAADC ni je twiphang bai wngma hai khe je twi tuljakmani, aro jate monojog rwna twi hai hwnwi ang kha kata. Nini chwrai Rupesh no to lukurok belai khe support khainai bango. Tai lukurokni support khaima bai bini bo kok twi khe bo rwchap khnarwma bai first tiki kha. Tai lukurok tam kwchar muchung je bono support khainai rokno. Borokno bo hambai jano kha. Boni support bai no ani bwsa boso jora agok kha. Jonota ni support bai no ta. Bwskang salogo bomo hai naharmung tong ki alka studio rogo twlangwi bono teibo khorang kwtwi khe rwchapnani aborok? Boni to tak tai 7 mas tongkho pura complete wngnani. Hwnkhe tak aro complete khe phaila hwnkhe boni bo step nanai, bo twma jora khainai abo to boni khakamung, ani to khakamung. Tabuk je Tripura Idol season 1 2023 ni o je participate khaima jaga, o jaga khe bo rwchapma jaga o nwng phwrwngma rok omo hai rok phwrwng? Ni tongo, ang bo class 4 ni simi emne ang guide ribo maje maje. Hingke ang jora jora khe correction khe rwchap rwchap. Folk rok khe bo ni sak sak de phwrwng na no phwrwng? Folk bo nije nije no swrwngkha. Hingke kokthai rok jaga jaga khe tai ang khe. Mane tongtwi chatwi haino rwchabwi tongo atwi rok. Ashram, Kalyan Ashram rogo rwchapkha. Taini gan rwchapkha, boni first life o ta. Bini chwrai chikui bahai bwkha ma tongkha? Belai tongthokha. Belai tongthokha. Jotono hambai jano. Hambai.